Tere hommikust, kallid vaatajad! Kätte on jõudnud jälle 2. september ja Estonia laadapäev juba 16. kord. Minu nimi on Reigo Tamme, tavaliselt olen ma laval ja laulan, aga täna on mul suur au ja rõõm olla teie teejuhiks siin laadal, sellel just mitte võib-olla kõige kaunimal, aga vähemalt väga rõõmsal pühapäeval. Te räägite siin. Kuule! Kus kohast mujalt me leiame üles oma suurepärase peadirektori, ikka rahva seast Aivar Mäe, kes suhtleb inimestega, küsib tagasisidet, vestleb, on selline rõõmus ja särav. Aivar, meil on sulle ka paar küsimust. Kuidas sa iseloomustad meie järgmist hooaega 3 sõnaga? 3 sõnaga. 3 sõnaga. Meil tuleb kõigepealt 113. hooaeg, 1 sõna. Tuleb parim hooaeg, see on 2 sõna. Ja kokku tuleb veel 6 uus lavastust ja need kõik on väga head lavastused. Ühte kokku anname 400 etendust, pluss me sõidame veel Moskvasse ja läheme Šotimaale. See oli 3. sõna. Ma olen natukene närvis, sest et minu kõrval on minu peadirigent, Estonia teatri loominguline juht, Vello Pähn. Kas tohib paar küsimust? Võib. Milline ooper, mis sellel hooajal on tulemas, on sinu lemmik? Mul on parasjagu see, mida ma juhatan lemmik, kuna neid on tulemas palju, aga esimene, mis välja tuleb üldse, on ju Tütarlaps läänest. Ma arvan, et hetkel on see lemmik. Kodanikud, tulge siiapoole! Meil on Estonia teatrilaad ja siin on õnneloos. Kõikidele loosi ei jätku, nii et kiirustage, kodanikud, kiirustage! Tere! Mis piletid ostate? Millisele ooperile? Mis see lemmik on? Mis ooper teil näiteks on? Ei ole väga. Traviata, Savoy Ball, mis veel on? Mis piletid veel ostate? Faust, mis veel? Kas mõni operett ka? Linnukaupleja, kindlasti linnukaupleja. Kindlasti linnukaupleja, jah. Aga oske kiiresti siis. Ja ballettile ka kindlasti muidugi. Aga Reet, kas oled täna juba siit midagi leidnud põnevat enda jaoks? No ma enda jaoks tulnudki otsima, et kuna mul on nooremal pojal septembris sünnipäev ja seekord juubels, iga aasta me oleme leidnud siit midagi näljakat, et me üritame ikka kultuuriinimesed olles. Ma praegu leidsin sellise mütsi talle, ma arvan, et see võiks päris lõbus olla. Teatrilaadal näeme.